Puilano Kwplai Kaitorno hambai ma rwo, Kaitorni chubachu, Kaitorni naikolma, Kaitor twi dulmani bisingtwi, bini langma kaham rwmani bisingtwi tini o Korbuk Multipurpose Hall o All Tripura Tiger Force malaima pandao chini most leader, jottoni okra twi dulnaino, jotto moncho tongnaino ang salute yapharo. Sengkrak hisabe. Tai oro tongnai jottono, jottono ani salute yapharo. Sengkrak, sengkrak tamo hi? Takhuk tai bukhukrok. Khoroksa borokno sengkrak hisabe swnamwi tisanani bohot kosto tongo. Bo rwngya manwi himani kwrwi. O sengkrak hatanani, bol philnani, buphang chiroknani, wa bwlaini nukhung halamnani, da kongsa bai choli thangmano. Bonono hwno sengkrak. Phwrwngwi mano chwng. Bujikha? Bepar phwrwngwi chai mano, wahan phalwi mano, tohan phalwi mano, al chuai bo mano, chokom soi bo mano, huk mai kai bo mano, oswk jora swrwngwi phaikha chwng. Tamni bagwi chwng tini Tipra hao silai tinani nangkha, a kahini no sakhe kolokma. Tobo phano ang kicha, kicha, kicha ta sri sai thanai takhuk tei bukhukrok, no bujinani nade, norok wansok de, tini o sengkrak tamni bagwi ma swnamkha. Agi chwng tamo tongmani? Rajani sadino tongmani, sadin Tripura tongmani. Rajani odine tongo chwng. Raja buphuru thwikha, 1947 salo raja thwikha. Chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Debbarma. O raja thwimani pore o tamo wngkha? Raja thwimani pore o 1949 15 October no Kanchan Prabha Devi Indian government ni thani sing Tipra hano yaphari rwo. Phiyaba o Tipra hano yaphari rwmani Purbo Pakistani oboidho bhabe asroi rwnani bagwi chini Tipra hani Kanchan Prabha Devi agreement khaya. Tini tamo wngwi thangkha chwng? Tini tangwi silai tinani nangkha? O silai twimani karon no moha. Agi raja ni amalo chwngno jotono no power, full power yaphari raja. Tam full power mane tamo? Silai, kartus, capital yaphari, para para yaphari rijak. Tamni bagwi? Sikar khai chanani bagwi. Mayung phaikhe mayungno koknani bagwi, mwsa phaikhe mwsano koknani bagwi silai yaphari rijak. Eke raja chwngno kaham kheno riya da. Jokhon Bharat sadin khaimani pore, India government khai Tipra hano yaphari mani pore o kheno twrwk, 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 twrwk khe chini power kominani chengkha. Phiyaba abo India government no chwng khlaiwi tongwi nai manya. Oro je Purbo Pakistan ni phai tongnai wanjwi rok, borok se chwngno chalok sio hwnkhe ba chini yakni silai joto nai khibai kha. Buphuru simi najak. Chini yakni silai buphuru simi najak. 80 sonni pore ni hoite se chini silai si chwngwi thango. Abo tabukbo chwng sai mano. 80 sono, 80 sono TN ni silai twikha. Kwbangma jaga koklaikha. Phiyaba India government bai koklainani silai twimani abo. Obo oboidho bhabe je tongphainai rokno nornani bagwi se baidhota mankai silai. Tamo wngkha India phosa phuru khe o oboidho tongnai rokno asroi rwui se borok se bongni bera wng tongkha bwswk jorao India government bai ba Tripura State Rifle bai bibhinno force bai chwng ma koklaikha hai se. Koklaikhe sab thwikha, bobo thwikha, chwngbo thwikha, omo hai wngkha. TNP surrender wngwi thangkha, APTF silai twikha, NLFT silai twikha. Tamni bagwi sudu o oboidho rokno tonnani bagwi. Abo se tamo wngkha tabuk, takhuk tei bukhukrok. Tabuk khe thaching kisisa ani purbo boktarok sai thangkha, kaham kheno nongno sakha. Chwng tamo wngma nangkha tabuk? Chwng o jaga tabuk ang o Korbuk committee holo bason rwi tongphaimani, a Suron ba ani seat si seklaikha bwle ani chair. Suron Debbarma chair ni bagwi kobor ya. যা বলবো সত্যি বলবো, মিথ্যা বলবো না। Jaan amani kubui kok se sanai. Chwng sikokno sikok hwnwi ma sanai bwle na. Sikokno tini logi rikhe nwng sikok nai ya. Ora ang sare. Sikon no logi rikhe nwng bo sikon. Aboni bagwi sina nangsinai takhuk tei bukhukrok. Oboni twi chwng tabuk kha baksa khalainai, chwng choba khainani se, oro party ni banner nangya chwng. Chwng national issue, India government ni India ni flag twi chwng choba khainai, tamni khainai, oboidho bhabe aswrwi nanai rokno rwkhlainani bagwi. State government saya phano central government rohorkha. Rohornani bagwi, sinani bagwi, sininani bagwi chwng tabuk nogo thwi tongnani joraya. O neta rok nogo thwi tongnani joraya. Tabuk bo area o, bo village o, bo district o bwswk jona wanjwi phaikha, abo borok naikani khai swinani jora se. Tini o phona chaya, tona chaya hinwi sanani kok ya bwle na neta ba. Nono neta tongwi rikha bwle local ni neta. Ba oroni MLA phano hwnka, MDC phano hwnka, EM phano hwnka, CM phano hwnka, borok khaikhe tamo? Bo area o chini borok masa ema nungya wng tongkha, biriman kwphai tongkha. Abono naikolnani bagwi se nono chong bwle. Nwng bai nwng walai lainani bagwi chwng chongya bwle. Ta walai laidi takhuk tei bukhukrok. Kaisa bai kaisa hamya sanani kok ya. Kintu hamya sanani thangkha hwnkhe Tipra hao o bororok sudu kolom simi se rwngo, kolom bo bwswk 10 taka no 20 taka swnamna simi se rwngo, tai aboni bara rwngya. Aboni karone borok walainani chengo. Chini Ramchandra Ghat ni chini khachuksa bo jodi Sodor Doptor ni thani, Amit Shah ni thani chithi rohorwi mankhe nwng maya diba? Nwng bo rohor di ta. Nwng bo japar kiri di. Bahai khe hamnai. Abono twi se kok kwbangma erlai tonglai, kok kwbangma salai tonglai. Omo tamo chwng nwng bai ang walainani jora ya bwle na. Chwng tabuk bahai khe kaham wngnai, bahai khe hamnai, silai yakarmani pore chwng bahai khe yok phinai, a chobano se swnamwi tisana nang bwle, nini chair o kebo achuk glak bwle, jonogon chwng nono chair rwnai bwle hai diba na? O neta tongnai saba, neta sabo chong? Neta sabo chong? Chwng joto se neta chong na, chwng neta no kirina kok ya bwle, Bangladesh tukuna bwle. Sheikh Hasina Pradhan Mantri 2 minute da adha ghonta se somoi rijak na. Kok kukma salangya, bakhai ma kha kwnale tamni karonoi chaya khaimani karonoi ma kha kwna. Sabo kharka jonogon. O jonogon maya kwrwi hai se. Jonogon khalai maya kwrwi. Chwng nirapotta rwnani bagwi chini borokno kaham lamao phunuknani, kaham lamao tubunani, chwng India bai choba kalai India no dongso khainani bagwi chwng silai twiya. Sudu chini twimani karon tamo? Oboidho no nornani bagwi silai twimani tini o jagao. Aboni bagwi tini tabuk, tabuk se jora. Last paithago NLFT bai ATTF sabo tubukha, Modi sorkar tubukha, chukti khaiwi. Tamni norok kolaina nangliya, phaisidi, sabo bo jibono phirok phaisidi, norokno tongnani, chanani, nwngnani bebak bebosta khalai rwnai, tai nokni area o development ni bagwi bo rang rwnai, tai kwbangma aro kok sajak tongo. Aboni bagwi chini jotto chini okra silai twinai rok nokhorwi phaibaikha. Nongkhorwi phaimani pore no omono issue. Sabo sabo bwswk bangkha India o beaini bebe phainai ba Tripura o beaini bebe phainai bono chinito khainani bagwi. Hinkhe sai tam tongma. Tak tai chwng koklaina nangliya bwle. Chwng tabuk baksa khalainai. Saklai lainani ba refill lainani ba siniwi police ni thani chwng yapharinai se police ni samung khaijaknai chwng. Chwng tai police, chwng tai silai twina nangliya, police ni samung khaijaknai chini bagwi. Chwng sudu police no phunuk rwnani bagwi simi se chini duty. Chwng jodi phunugwi riya khe chwng bo chayano kwlainai hai se. Aboni bagwi phadi o jorao chwng kebo political malis mayani karonwi, karon niji sikok hwnkha hwnkhe buino bo khokto tongma tongo. Sikok kuno somoi borokni bwskango mwkhang swngwi maya, ang jodi khokjak tongkhe nwng bwskango ta bachara khamu. Ha? Bachara ya, mwkhang phano mokjaknai, murgu phano robon sajaknai. Kintu chwng tabuk Nilar khe tongna joraliya takhuk tei bukhukrok, chwng ma uansuk chinai, ma tisa chinai hai se. Chwng babe, je babe chwngni o hao nirjaton khaikha, sabo khaikha. Phiyaba tabuk sak jora o chini neta, CPM ni neta rok kok thaisa ban tisaya kho. CPM ni neta rok kok thaisa ban tisaya kho. O beaini babe phainai rokno rwkhlainani bagwi kok saya kho. 80 sono bo chwngno birman nangkha. 80 sono nokni danga na nangkha. Nokni nangliya na. Nokni ha busuba chini nangkha 80 sono khe danga hai se. 80 sono danga phwnangwi bwswk jora Bangladesh ni no opponent rok nagorikota khalai rwkha, abo tabuk bo tongo hai se. Aphuru sabo tongmani Nipen Chakraborty. Mukhyamantri tongmani, upo mukhyamantri khe Dasarath Deb tongmani. Abo se mukhyamantri Delhi thangpaikha, upo mukhyamantri Dasarath Deb kalang thangkha, patta male power kwrwi. Dasarath Deb bro kharwi yokha phuru nirapotta se kwrwikha, jatigoto danga nangwi mungsa khalai maliya hai se. Ma kha kwnala, nirapotta ni bagwi jail khana naisik ma kha jiwa hai se. Kwbangma chawk jakha chini borok aphuru. Aboni bagwi takhuk tai bukhukrok, chwng omo hai khe nugwi siwi tongkhe chwng CPM khainai da? CPM neta rokno chwng logi rwnai da? Aswk jora borok tanjakmani chini borok thwimani. Hajar hajar borok thwikha, hajar hajar nok sokjak. Mungsa da case khlai mankha, ma mungsa da bong porman potro tong? CPM rokni neta rok sara saka, tabuk bo bukhuk khulokya kho. Tabuk bo bukhuk khulokya kho. Aboni bagwi takhuk bukhuk ang abono koina muchungo o tini malaima panda o. Rang rwna phano wngthung, ri rwna phano wngthung. Chwng o CPM party no le Tipra hani waisa baino nirmul khalai rwna nangkha, ha phobwi rwna nangkha hai se. Hingkhe abo simiya, aboni bisingo tabuk kisisa neta tongo, bebak neta ya, tabuk no neta petuk neta rok, o petuk neta rok no chwng sinina nangnai hai se, o percentage neta rok no. Ha? Agi chini bubagra sao, one man, one post. A kok bo bangsa khe one man, one post. A neta rok se ano mang rwdi mo hai, ano mang rwdi mo hai hinwi khorsa khorsa neta khlai kabwi bolok thogwi maya pot maya khe thwi si thanai phung hinwi sawi nai. Bubagra no sikri baksa pot kwrwi kwtham nai tongnai tongo chini motha o. Hai bwle, abo kubui kok saka khe chajak ya gana. A suruma ta mano bason rwna thangkha, a o neta rokni birodhi hinwi. Abo bastob no se ma sa bwle. Bastob no se ma sao. Kubui kothoma rokno. Aboni bagwi chwng ama neta rokno sina nangsinai takhuk tei bukhuk rok. ADC sorkar 5 bosor kaka chwng gothon khalai rwmani chwngno. Chwngno mothano tisawi tisai rwo. Chwng jotono mothano vote rwkha. Oro CPM kwrwi, Congress kwrwi. Chwng jotono mothani borok, joto ADC sorkarni borok. Hai khe ba na? Oro tai CPM Congress ni basina kok ya bwle nwng leader. Nwng leader, nwng hinjaknai, jora riphirijak, jora bujaknai. Karon tamo? Neta nwng kusori bai khe hwnjaknai bwle, bujaknai bwle, nwng na yasi suri o, kaisa voter no hwnai ba. Ha? Nwng ano hwnwi kha rwkha mane nini vote kwrwi kha. Wansukma nangano nwng. Leader hwnkhe wansukma nangano. Ang hai suroni nogo kwrwi kwrwi ba pasta vote tongnai bwle hai na. O pasta vote kwrwi kha suroni kak kha mane no. Hingke nini vote se dorkar hingke, nini vote se nango hingka khe, o jonogono naithok khe twi dului se chabwi tongna nangan takhuk tei bukhuk rok. Aboni bagwi ang obono tini no pandao ang obono sotro korona muchugo, o neta rok chwng walainani jora ya, hamjaklainani jora, chwng kubui pholano bwsago twiwi samung tangnani jora. Phola, phola kwthar kunu dino borokno walai riya, borokno swkakya, borokno thansa se khaio. Khakchangma, hamjakma, chubama, obo se phola, obo se phola kwthar. Aboni bagwi kubuino kebengnai borok, tar kaisa kok swijak tongo, phola kwtharno kebengnai, tabukbo nakarjakya, ulobo nakarjakya, manjaknai bo hai se. Aboni bagwi kubui kok sanai rokno jodi kebengwi tongo hwnkhe, aro kubui Kaitorni phola kwthar kwrwi khe bini aro kubui kwrwi. Kubui kwthar khe samung tangnai rokno jodi kebengo hwnkhe, bini biriman bohutno tongnai hai se. Takhuk tai bukhuk rok chwng tabuk hao. Chwng tabuk hao thaiphung kaikhe thaiphung no thaio, thaichuk kaikhe thaichuk no thaio. Chwng hamya mang se bongni bukhugo kupulung. Hamya ma se borokni bwsao nongkhoro. Buphuru kaham nongkhornai. Nwng ba ha sa hamrwdi. Nwng ba swswk swnamdi neta. Taibo songothon se baridi. Aro se bini dol homok dol hwnwi swkak hwnkhe mapse tongnai last o nwng. Mapse tongnai. Eka mohon na tongnai nwng. Aboni bagwino om hai khe kaklaimani bagwino tabuksak jora chwng success khaimaya. Takhuk tai bukhukrok, norok je chini meradondo, norok je chini kokmung kokthaino sanai. Bwswkango chwng kaham khe bachana nangnai. O kubui rokno kebengnai rokno chwng mwkhango thapla sarna nangnai, thapla. Bongni mwkhango bisi bak wngbo bangkha. Lewa, lewa. Tamo bithi kwrwi kha. Bithi tamo bithi tong sini. Hukni khatima narwknai chwng. Siting bokongno sogwi thapla kwbang khe ma narwknai. Hwnkhe a thapla bai se mwkhang ma satinai chwng. Kaisa no kaisa chaya salainani bagwi diba? Bo nini takhuk bwle. Ha? Nini borok bwle. Kwpal. Nini borokno ba nwng hamrwna se naisidi. Bo jaga thangwi bono hamnai. Bo jaga sakhe bo phainai. A chini no se nwng wansuk sidi. Tamni nwng kaisa no chaya khe chaya no sai phiri tongkha ba? Tari phiri khe. Tang hwnlai sidi. Thansa o se phai sidi. Yang khe sai tongkha kok kotorma kotorma thansa, thansa, thansa hwnwi. Miyani program national issue o Tipra Mothani phelek tongna tongmaya, nini Tipra Mothani phelek tisini khai nini Tipra Motha jinis tongnai bwle, aro boro CPM hapai sinai ba, aro boro o TUJS hapai sinai, aro boro nini o CPM hapai sinai, hapya. Chwngni program, chwng thwiyasak jora chwng sawi no thangnai, tamo khe o national issue no national flag twi simi se chwng choba khainai, jottono baksa khe choba khainai, jottono thansa khainani bagwi. Haya sarasa chwng tai thansa khaimaliya takhuk tei bukhukrok. Aboni bagwi tabuk kwbangma kok sakheno chini sir. Bo je dophani samung tangnani uansuk phuru, u petwa neta paikha khalaijak, bo asa asai phuna. Bo si bono hamya sai tongkha. Nwng chithi siki tamo ba, nwng rwkhe ani ADC lamung thang bwle, ani hai khai tamo bwle hwnwi nai. Ha? Osusa se osusa. Bono bai kung kake khoka kake swi mana hake. Ha? Bo bwswk tongnai ba? Apni borok rok sai tongo, bwkhani tinsa lori ya phu. Bini kapala bwkhani si kwrwi tam lori nai ba. Chamang chama bwkhani kogwi thang hai di. Aram khe chamung thoki chamang chama. Bini punalo thangwi nai de. Corruption kwlai tongkha. Thik khe khake JDU no rok thangkhe rubber ni rang chamani. Lakh lakh rang tabukno bono ang jelo daini mano, soi logi kwrwini bagwi dimaya. Takhuk bukhukrok, norok logi risidi tabuk. O boityo rokno domon khainani bagwi, kubui kok sanai rokno, kebengnai rokno mwthangnani bagwi logi risidi chwng tabuk. Tai kiriliya hai se. Chwng India ni force bai hajar hajar lakh lakh phai silai kongmano se kiri graya. Ha? AK-56 kongma tani o bwskango per graya AK. Nina kok, nina humki, nina politics neta, ani oro mungsa thukya hai se. Jormo wngnai waisa, thwima waisa. Tamo khe kubui twino thwinai, nino rang borokno thoki tai thwiya hai se. Borokno tatal saibo thwiglak hai se. Aboni bagwi takhuk tai bukhukrok, chini manthaino je sek kwrwi jai tongnai neta rokno, chwng nosi twi sini phano nakha nosi twiwi danta bari rwna nangkha hai se. Saphuru khe kok kahama kahama sai vote talang tanai hai se. Manwi paikhe chithi siniya hai se. Uskang kok masa masa kahai khe thaijak kok. Chwng nai nai oro masa se wngya khe khopjak dos tong khna. Bwsa bwrwi puisiwi torwi logwi thangmani pore o. Chwla hamjagwi kharwi thango tablet chanai bai. Buma bai bupha swkangnani thangphuru tamo hwnwi sa. A kosto khe pusimani a bwsa bwrwi ma tamo hwnwi sa saijama. Omo sabo nungma mine phaiya dai hi. Ama ya ang ama no siniya babu no siniya. Omo ani ama ya ani babu ya. Wngya da bai, kaine da wngya sala. Wngkhe tamni lage tong ya ba khorok diba, kubui tongma ba. Ha? Omo hai passport kahine. Tabuk bo neta rok bo. O bwrwi sikla haino. Sak phan khai tongmani jora ba. Chai tongmani jora phan gwnang ba. Siniliya ta suno na. Suno siniliya. Tai 5 mas tong sio, 5 mas. 5 mas ni bisingo nwng ano ruk ma san payano. Aphuru nwng biyang thanai. Biyang thanai takhuk tai bukhukrok, chwng ma uansuknai, bubagra samani kokno follow khai ma cholinai, nwng leader, one man, one post, nwng MLA khe MLA no tongdi, chini sir, bini kunu party ni pod da tong, bo MLA, MLA no tongo, dophano hamjagwi tongo, dophani kok sai tongo, bo hai to tong. Logi ridi. Logi ridi bono. Chwng logi rinai. Phala yak ridi. Chwng agi area wise suron phaikha phungkhe police rok bakhe silai yak ebele wahaya dana. Abo pastor to pastor ya pastor se. Hingke nwng hai petwa neta da nwng chwngno sung kirinai sikirinai tambai. Tambai. Jebhabe swrwngkha, swrwng kaham no swrwngkha hai se. A swrwngmani bo jaga jang thepajakno saimaya hai se. Bwswkango na thepajakno saimaya. Bwswkango o 5 mas ni pore. Phiyaba ang chip nangya. Ang oro MDC chana bagwi kok saya. O chayano chwng se neta tongnai. Neta chini kok khwnaya khe bono tamo khainai. Bono barona nangnai hai se. Chini kok khwnaya wngkha ha. Chwng neta swnam rok chwng kheno khwnaya ha. Chocolate kolsani muilo kwrwi. Saram jata. Biyang thanai nwng 10-20 hajar no hodong khaimaya o neta. Tabuk bo dukhu nango basok kahini o basok no sanani thangya je. Tini sani ukulogo jebabe nanglaikha, ang nangmani karone se bini kokni sarna muchungnai swngma saka bajagwi tangwi. Tabuk phano basok swngwi mano bubagrani bwskango thangwi bono romwi totra sebai rajbari o swngwi mano bubagrani thani 30 hajar tumani poito se chai kilo musuksa. Ha? Bo doro ano sanai bwkhwnai loriya, bwkhwnai loriya, yapha tolani ha swkmai rwno swng. Masa tonglang nini logi o hai se. Takhuk tai bukhukrok kok kwbangma saka thamjika o, chwng kwbangma kok sanani kok ya, chini khaitai kaisa se, chini illegal babe je Tipra hao tongphainai rokno chwng tai silai tingna nangliya, silai tiya oino tabuk kolom bai chwng norwi mankha. Tangkhe norwi mankha hwnkhe India government jokhon saklai rwkha, chwng tabuk abono jotono bastobayon khainani bagwi uansuk laina nangsinai, chwng jotono follow ma khaisinai, bwswk uanjwi haphaikha chini Korbuk area o Bangladesh ni. Ha, abo naiwi chwng dati dati chwng chini bwkhao uansugwi swilaiwi thanao rwnai, naile thachingwi chini asida sama hai khe chwng khalai laina nangnai. Ang aswk kok kwbangma saliya takhuk tei bukhuk osuk jotoi saino norokno joto khulumbai khe hambai.